kutabuja ulubila ukele wetu Yesu Kristo kujindevu na aba bakwana tamoyo mpya uje bapunyi bamukachi batrema wangande ngase nitana le byata zambi ne bulunda bwanyuma mwimbe bikana neno lelo tole chenene amen. Bachibima na mulu bosu wetu bibai musambu okubikira nawo kukola kwa zambi na kukola kwa nyuma uje nomba chiteme kwa tutu kwa chisashide nomba chiteme. Ushali mko kushiwajisangisha ubyosu bya mutumbi bwebe tukishira kuji
lya Yesu Kristo mkoleni wetu. Amen.